Mahiwagang salamin. Mahiwagang salamin. Ganun ba yun? Pak talaga. Pak talaga, te. Hindi Oo. ganun yun, te. Ganon yun. Hindi nga. Paano ba to? Ba yan? Di marunong? Hindi ako marunong eh. Ito yun, no? Ganito yun. Paano ba? Paano ba? Mahiwagang salamin. Ganon. Ganon. Ganito? Diyan ka. Ikaw Dito ako? leader. Ganon, tingin ka. Mahiwagang. Mahiwagang salamin. Hindi ako marunong Ganon. gumilid eh. Ganon. Ganun ba? Hindi ako marunong eh. Ganon nga. Sige, sige, Salamin. Ganon. Salamin. Ganon. Ganon? Ganon. Ganun ba yan? Salamin. Mahiwagang salamin. Ganun ba yan? Talikod nga. Ganon nga. O, try mo. Ganon. O, game. Okay, okay. Mahiwagang salamin. Nahirapan nga ako. Ayusin mo. Sige, game. Take one. Game na game. Okay, okay. Sundin mo lang to siya. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Hindi ako marunong, te. Ganon, ganon. Hindi eh. Isama mo tong katawan mo. Ganon. Ganun ba? Sabi mo kasi, bigat ng katawan mo. Game. Salamin, ganun. Pato, ganito. Mahiwagang salamin. Salamin. Ganon ka, be. Ganun ba? Mahiwagan. Ganun ba? Ganon. Ganon? Pagka ganon mo, sabay yung puwet. Ah, sabay yung puwet, yung parang ganon. Sabi yung camera, oh. Sakop mo. Ayusin mo. Sorry. Mahiwagang salamin. Mahiwagang salamin. Ganun ba yun? 1, 2, 3, ganon. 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 Oo. Ganon. Tapos ganon. Oo. Yung puwet, polvo. Polvo, ganon. Pero kita, polvo, puwet, ganon. Ganon. Yan. Ganon. 1, 2, 1, 2, 3, go. Pak. pak. Ah. Pak talaga. Pak talaga, te. Hindi Oo. ganon yun, te. Ganon yun. Hindi Oo. ganon yun, te. Ganon yun. Hindi nga. Ganon yun. Ganon ba yun? Ganon. Wait lang. Ikaw pa. Pak. Gaganon talaga. As in talaga, umuulbo yung puwet pataas. Parang na may tinutulak ka eh. Kembot, ganon. Ay, kembot pa pag ganon. Ganyan. Sabihin ganon. Ay, ako nga Hindi yan ganon. Ganon yun. Malapad lang kasi yung katawan mo. O, game. 5, 6, 7. Mahiwagang salamin. Pak. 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 Kaka-only rice mo yan. Ayusin mo. 1, 2, 3. Mahiwagang salamin. Ganon ba yun? Ay, bala ka sa buhay. Yun lang, ganun lang, hindi pa magawa. Ay, Diyos ko, bala ka, maghiwagang salamin ka sa buhay mo.